университет классикалық зейнетақы аннуитетінен айырмашылығы зейнетақы жинақтарын біріктіруге және зейнетақы аннуитеті шарты бойынша табысты қайта бөлуге мүмкіндік береді. Осылайша қазір елімізде зейнетақы жинақтарын сақтандыру ұйымына аударуға құқығы бар салымшылар мақсаттары мен қажеттілігіне қарай аннуитеттің екі түрінің бірін таңдай алады. 12-қыркүйек 2022 жылдан бастап жақын туыстары немесе сондай-ақ ерлі-зайыптылар бұл өнімді пайдалана алады. Егер ерлі-зайыптылардың бірінің зейнетақы жинақтары зейнетақы аннуитетін сатып алуға жеткіліксіз болса, ал екіншісі артық болса, онда бірлескен зейнетақы аннуитеті арқылы ерлі-зайыптылардың екеуі де сатып алуға құқығы бар.